safon ymlaen. Tawych sydd am os y dydyn nawr. Gris ar o gris, mae'n amhosib mynd yn is. Mae gen ti lot amdan y fus, ac y menydd sydd yn gris. Mae ti'n mynd far out, far out, far out, far out. Styrmant soffa. Fa coffi bach. Far out. Styrmant? Dwi ddim yn gwybod. Far out, dwi'n cymryd fod hwn efo'r crysau tŷ far out. Wel, oedd y crysau ti allan cyn lot cyn yn amlwg, achos yn stori. O hwnna i fod, yw allan cyn y crysau tŷ, ond oedd y crysau tŷ allan. Bai pwy oedd hynna? Dim. Dim chi, reit. Gris ar y gris, mae'n amhosib mynd yn is. Mae gen ti lot amdan y fus, ac y menydd sydd yn gris. Mae ti'n mynd far out, far out, far out, far. Unrhyw neges i'r fans adra? Pam ma'n adra? Pam ma'n adra? Yn union, dewch i'r fflipio steddfod. A pan fod gadael y tŷ, bydd yn degoriad iddyn nhw, gymryd y gwein ar allan. Pan mynd nôl i'r tŷ wedyn.